Саха сирин курдук уһун кыһыннаах, тыйыс айылҕалаах сиргэ-уокка олох-дьаһах коммунальнай хаһаайыстыбата, энергетика хайысхата биллэн турар биир сүрүн боппуруоспут буолар. Итини барытын сүрүннүүр, инники былааны оҥорор, итиэннэ саҥа сайдыыны тобулар дьонунан бу салайааччылар буолаллар. Саха Республикатын олох-дьаһах коммунальнай хаһаайыстыбатын энергетикатын министрэ Вячеслав Павлович Емельянов бүгүҥҥү биэриибит ыалдьыта. Кини дьиэ кэргэнин, кини олоҕун туһунан сырдатыахпыт. Чайна оскуолаҕа Мындаабаҕа үөрэммитим онтон биир дьолбутугар диэххэ дуу балаҕан ыйын 15 күнүгэр 94 сыллаахха Тойон Мүрү Уолан гимназия аанын арыйдаҕа дии. Онно бастакы набор курдук бэһис кылааска киирэн 19 буолан бүтэрбиппит гимназия. Биир класс бу. Медалынан билбитэ гимназияны. Ол иһин үрдүк киирэргэ вообще проблема буолбата. Кэлэн манна биир экзамен биэскэ туттарбыта да сар автоматом киирээбит. Ханнык киирбикин Иркутск, Иркутскайдааҕы технический, государственный технический университет тэҥэ энергетик үөрэҕэр. Баскетболу наһаа билэр этим, оскуолардах биттэ. Онньон бу туохха университет таһынааҕы площадкаҕа Тонньуһуйда. Нар таһырдьа онньугут. То в основном таһырдьа бу биирдэ эмит улахан зал иһигэр онньоотохпунан дьол курдук буолар этэ. Мэбит хамаандалаат эбит. Ону Спрайт стритбол диэн федеральнай округтарынан били күрэхтэһиилэртэн онно бу Дальневосточнайга тиийэн кыттыахха, бэйэбитин холонон көрүөххэ диэн онно барбыппыт. Онно кэлэн регистрацияланарга хамаанда тоҕо диэн ааттаах буолуохтаахпыт. Ону рваные бутсы диэн ааттаныха диэн буолта. Постоянно на хайдах бу кроссовкалаах инта студеннартан билде бу метр уонна метр тоҕонна уотта хаамы кырылара мин метр хэтте он алта да капитан командаты разводящий хасса да барбыт киэһэ Дальний Восток чемпионнар буолан тиийэн кэллэхпит. Оҕо оҕо курдук чата ииттэхпит. Мэниктирин дөбөкүн диye. Эти мэниктирин мэниктиле оҕолоттор буолла дьикке. Ону ыһытаан хаһытаан мөҕө нигин диэн вообще хуот. Кэргэним бырахсан просто кытаанах этем битте. Кэргэммин кытта так 99 сыллаах ааспыт үйэҕэ диэххэ дуу билистэҕим дии. Онно общага олороммун ол хаҕана били телефон иин суох булан сурук суруйам да кэргэммэ. Бу бу суруйа олором. Уруккутар ФМШ, онтон оннан эй, ол кэннэ РК, блин, рели диэн барды. Ол онно мен гуманитарный класска туттарсыбытым. Ону кини буоллаҕынан Вячеслав эмиэ онно кэлэ сылдьар этэ. Ол онно оһаҕана билсибиппит. Онтон аргыйаай онус класстан хоруйсар буолан барбыппыт. Тоһуруйар этэ. Дэрин-дэрин эппиэттэһэр этибит. Ол курдук тон 4-5 сыл билсэн баран 2 тыһыынча төккө ыал буолбут үһүс студент сылдьыммыт. Кини үөрэҕэ арый манна туох хэдэх диэххэ тут энергетика факультета буоллаа Мин академ ылан олорон хаалбытым. Аны хайаан даҕаны түргэн соҕустук үөрэхпин бүтэрэн, үлэһит буолан дьиэбин тон били бэйэм уже иитиэхпин наада диэн оннук сыллаах хоруктаах очно барын бүтэрэн кэлбитэ. Уонна ол төрдүс курс кэннэ оҕоломмуппут кэннэ амыгын онну үлэҕэ таххыбыта диye уборщик территории. Аны блин ити сол атына ата били солуна айаннаан иһэн бордюр уонна хуолук кырдыр быыһытыр буоллаҕына этэр бу бу отой хомуйбаттар диир дьиҥнэн бу барыта хомуллуохтаах диэн билэр аха ити бу барыта хомуллуохтаах ини бэйэм хомуйбутум Иркутскайга кэлэн хайыр кэпсиир Мин бэйэм аамастаан бу качекарта саҕалаан. Онтон сантехник буолбутум. Бу 7 апреля 84 года төрөөбүтүм кэннэ икки күн буолан баран Хаар түһэрээчим. Хаар түһэрээчим качегардыыр Оннук үллээн. Онтон дьиэ туппут тоҕон алталаахха мында бөһүлүгэр. Онтон кэргэним муударай буолан бу дьиэбитин атылаамман куораттан дьиэ талыаха оҕолорбутун үөрэттери ханатай. Ол дьиэбитин атылаан бараммын гиминсигэ дьиэ булпут. Чыбы дьиэ буолла дии. Онно благоустройство мин оҥорбутум. Бэйэ. Бэйэм. Үйөм хас хаһан түһэрэн сваркалаан иһиннэ. Оттон уолаттарбытын үөрэхтээн бараммыт Гибинскэйдээ дьиэбитин атылаан бараммыт иккиэннэрэ маннык пуорумна түҥэтээсип. Хачыгаардыыгын даҕаны, сварщиктыыгын даҕаны. Онто уолаттарын иккиэн олох-дьаһах коммунальнай хаһайыстыба тиэрсэһиннээх дьон буолан тахсыбыт. Оннук оннук быһыылаах. Иккиэн халайар үлэҕэ дьыллар. Итинтэн төһө киэн туттаҕын, туох анаа үөскүүр? Кэгэним да инньэ диир этэ. Ол олугун харыстаа. Тохомуйугуйан ийэм маамабыт, эбээбит айахалаата хоппулта. Туох баарын барытын биэрэн тон киһи хараҥ ордоҕо дии. Аҕонус, тоҕуонус ыйыһыларга били тон боростуой хуохпа кэмнэр булаады. Ол кэмнэргэ хаһан даҕаны аччыктаан туора хуоҕуйун диэн оннук этэргэллы вообще туох да кыһалҕаны көрсүбэккэ ыарахан кэмнэргэ холобура бу ийэлээх аҕам үлэһит дьон буланнар миэхэ наһаа даҕаны дьоллоох оҕо саас ааспыт эбит диэн саныыбын. Үөрүү бөҕө буоллубут. Онтон кэргэним аҕыйах этэр наһаа да ыарахан үлэҕэ сөбүлэспит эбит диэн. Дөссө бу илдьэр. Атын ыарахантан толлубакка. Үлэлиэххэ ол. Ол эмиэ иитииттэн булла дии ыарахантан толлубакка. Бастакы запиһим трудовой книжкаҕа уборщик территории второго разряда диэн. Онно Иркутскайга ол тугу суол сипсийэ диэн ол сиппийэ диэн ол министр буолуом диэх түһэн наваттахпаппылаан. Уһанар дэбиккин, ити тимиринэн хомус тоҥорбуккун, аны иистэнэр дэбиккин, барытын тутан олоробут. Бу Ити барыта хатабыл. Бу кэргэним биэһэн сааһыгар хомус тоҥорон боруолаан көрүөххэ диэмин хомус оҥорбутум. Син тыаабыттан уонча хомус оҥорбутум. Уонна маһынан уһанааччыбын, лобзигынан быһабын сөбүлүүбүн. Гарааһым билимэн оһуордаах диэбин кут. Гараж дьэ. Гарааһын айын айыҥҥы дьиэ оҥостор этэ. Онно масына гараж кииринэ бэһээт бардын. Тэбиирин тэбээн, көлөһөтүн ыраастаан иман бидде. Гараж эр хаһан даҕаны арыы кутуллубат, бензин кутуллубат барда таһырдьа. Гараж киирэн тоҕо инструментларгына гыннахына ылан да бараҥын төттөрү урбатахан олох нооллаан. Бу туу нааны көстөр. Иллэн кэммэр, иллэн кэммэр диэн булуда. Арыы босхо оҕус бириэмэлэннэхпинэ тыргыллы ньиэрбэ уоскутан диэххэ да быһах сытыылааһынан дьарыктанааччыбын. Станок наада диэммин маны интернеттэн көрөн ылбытым. Но онтон манан дьарыктаммытым кэннэ доҕотторум, табаарыстарым хайыылар, ыйыталаһаннар эмиэ быһахтарын биэрэ буолбуттара. Ону биир доҕорум быһаҕын хас почти үс час курдук ытыылаатым этэ дуу. Тону араас-араас били тугун көрөҕүн буллаҕа диһин биир быһах материалын, алдьаммытын, тугун. Бу буллаҕына туох диэн били угловой заточка оҥорор. Били кини туга барара маннык барабыллаа диэхтэ бу тааһа. Ол иһин бу хаха быһаҕар бассар диэ. А так, конечно, били прямойдар баллар. Ону манна фиксируйдаан бараҥҥын маннык эргитэ сылдьаҥҥын хатылыыгын. Маны буллаҕына хаха быһаҕын биир өрүттэттэн хатылыыгын буллаа дии. Уонна кэннин буллаҕын кылаанын тардан кэбиһэҕин бар. Вот. Араас-араас саастардаах бу холуура 200 сүрбэлээх диэн. Обычно 100 сүрбэнэн хаалыылар. Бу быһах туга куһаҕан буллаҕына. Онтон дьэ улам-улам улаатан бу 2 тыһыынчалаах диэн бар. Уонна бу бүтэһигэ 4 тыһыынчалаах диэн. Бу олох олох глака булар. Онтон бүтэһигин бу кожаный планканан маннык хайаан кэбиһэҕин. Быһах диэн туох булай? Саха киһитигэр все-таки харысхал, оннуттан эр киһи бэйэтэ хаха быһахтаах. Мин бэйэм ото онтон таха быһахтаахпын балаҕа. Ону тимирдэр араас-араас ону көрөҥҥүн хайыгын. Ас астырга хөбүлүгүн? Өрөбүлгэ бэйэм астыһатыыбын. Билдэ эмит өрүүрүҥ буолу да? Атын хомуйуох иһин хороҕор оннук булааччы. Ол иһин де өрөбүл буолла да үксүн наар дьоммун кытта, биир кэргэммин кытта. Атын бу Саха сирэ маннык тыйыс айылҕалаах, хаамай олох-дьаһах коммунальнай хаһаайыстыбатын биир саамай тутаах хайысхата. Онно холобур политика быһыытынан хайдах буолуохтаах диэн көрөҕүн? Отон Саха сиригэр ОСН-нан ититиини хааччыйар диэн олох туох эттэ. Этэргэ дылы дорогое удовольствие диэххэ дуу. Биһи холобура билигин хоту улуустарга отто сылдьар ити һэлээркэбит, чохпут, нефть деген ити барыта иллэрээ аһыл уонна үс сыл анараа өттүгэр анарааттан били центртан аҕалыахтаах оттукпут билигин умайа сытар. Холобура биир навигация били эбэбитинэн муораҕа таҕыстыбыт. Ол муораҕа таххан бараммыт кыстыкпыт кэлэ алар. Онтон иккис навигация ол эбэтэр эһиилигэр Халымаҕа, ити Янаҕа, Индигиркаҕа өрө таххабыт. Онтон кыстык суола таххыбытын кэнниттэн дьэ тиийиэхтээх сири тиэрдэбит. Ол иһин тариф онно наһаа улахан буолан хаалар этэ. Били дорогой булла били чох ыйын аҕалаан. Ол иһин льготный тариф диэн бар. Ол эбэтэр холобура дьон Тиксигэ олорор буоллун, Анаабырга олорор буоллун, Дьокуускайга буоллун, Нерюнгригэ буоллун нэһилиэнньэҕэ тариф биир. Зато ол разницатын барытын судаарство бэйэтигэр ылынар. Эппиэтинэстээх бай. ЖКХ диэнтэн ханна баҕар туох буллаҕа дии. То проблемнай диэбэппин эрээри эппиэтинэстээх оттон туох олус. Иннэ тугу эрэ булаар, онно тугу эрэ бэр. 1168 котельныттан иһин биир ханна эрэ тугу эрэ Саха сирин үрдүгэр тугу эрэ булаар. 25 тыһыынча километр уот ситимэ, 7 тыһыынчаттан тахса километр ититии ситимэ, 3 тыһыынчаттан тахса километр уу ситимэ, 785 километр канализация турбата, аны били канализационный очистнойдарын, водоочистнойдарын, ол үчүгэйдик туруо диэбитин эмиэ ханан эрэ тугун эрэ тоҕо да биэн төлө барыан сөп диэн курдук. Но самое главное үлэһиттэр булаады. Бу туохха тыа иһигэр баар улуустарынан, нэһилиэктэринэн, дэриэбинэлэринэн үлэлиир олох-дьаһах коммунальнай хаһаайыстыба эйгэтигэр, энергетикаҕа үлэлиир оперативный персоналлар били тутан олордохторо диэн. Дьиэ кэргэҥҥэ туомит үгэс игин барды. Бириэмэ баар буолара. Дьиэ кэргэммитинэн айылҕаҕа дьэбитэ сөбүлүүр. Отуга кэргэним үрдүн курдук өрөбүлгэ дьиэ баан булахпына сырдаттан алаадьыстыбын, блины буһарааччыбын, кыыстан ыытааччыбын хассырда тугу иһиэхим маараан диэнна заказтыы утуйунна. Уонна тоха дьэ прогулкаларбытыгар ити хаас буоллаҕынан эбэһээт ньургуһуну бытаххабыт. Үс хатын диэки хатын уулаан көрөөччүбүт. Күһүнүн буоллаҕынан ити парка сылдьабыт үксүн. Ыраах барбакка бүтэр эдибит. Бириэмэни хараһыйан паркаҕа бараммыт эмиэ тииҥ бөҕөтө баар буолбут билигин. Аны дьон аһатан киһиэхэ тэн оттой куттаммат хүрэн кэлэр тииҥнэр бааллар де. Аха, ол ол тииҥнэри Ленскэй эриэхэтэ биһиэхэ куруук баар буолар. Аха, шишканнан. Аны шишканнан ти. паркатын күн Аха, шишкан, шишканнан тиен хаяччы таха қар түһүтүн просто үрү күтү бөтө болдор. Оны биле чугастан ин көрөккө видео ин устан жаргырабыт. Кыһыгар аҕата более истиҥ уонна кыыс оҕоҕо ордук били атаахтатар иин буолар эбит. Элиһин буоллаҕынан инньэ диһаныбын холоро уолугар аҕата уонна кыыһыгар аҕата атынатын эрээри ото уолугар эмиэ табаарыс аҕата уол киһиэхэ эмиэ үчүгэй буолуо. Бу кыһдьаҕын. Ото сиэр туом быһыытынан бириэмэ баар булаҕына доҕотторбун кытта айылҕаҕа сылдьарбын олуһун диэн астынабын. Оннуттан Ити оҕо иититигэр диэн одноклассникпын кытта маннык туохтаахпыт. Оҕолорбут кыра эрдэхтэриттэн сезон хаҕалны иннинэ оҕолору кытта ойууга таххан аан бастаан таххарбытыгар оллоон оҥорооһуҥҥа, мас мастааһыҥҥа үөрэппиппит. Иккистээн таххарбытыгар күөс күөстүүргэ, ас астыырга, дурда оҥосторго, моччут туруорарга, тыырдырарга үөрэппиппит. Дурдаҕа олорон тугу маныыргын, хайдах көрөргүн игин. Уонна дьэ бастакы кустарын, бастакы туохтарын онно олох самостоятельно ылбыттарыттан таҕа киһи манна ону көрөн хайыра олох туох наастаан онон аҕа үөрэҕэ диэн мэһэнэхпэр уоҕо обязательно надо. Ол кыыспыт үҥкүүнэн дьарыктанар. Үҥкүүлүү куоракка да кыттар, республикада да кыттар, Россияҕа да баран кыттан кэлтэ. Күрэхтэһиилэргэ. Күрэхтэһиилэргэ кыайар. Наһаа үчүгэй тренердаахпыт, Надежда Николаевна. Итиһилэрдээҕиттэн, конечно, астыныбыт аҕай. Ото ол сенен билигин дьиэ кэргэн ылаллаа дии, буоҕа ыла. Дьиэ кэргэн дьоллоох буолуута эһэн ааты туох туттуохтаах? Таптал була. Таптал. Өйдөһүү, уонна өйдөһүү, өйөһүү. Ханнык баар айдыылаах, туохтаах эр киһи кэргэнэ поддержкалыыр буллаҕына табыллар диэн биирбэһим диэн өйдөһүү, өйөһүү уонна таптал диэн дьиэ кэргэҥҥэ саамай главное. Бу Самара тааһы 2012 сыллаахха Мин оччолорго били правительствоҕа, министерствоҕа бастаан үлэлии кэлэн бараммын энергетика департаменын салайааччытынан холбуйааччытынан киирбитим. Уонна аан бастакы биир хаамы улахан этэргэ дылы энергетикаҕа туга булла стройкатын объегар бу тааһы урбуппут ол хаана Егор Афанасьевич Барыһов Республикатын Ил Дархана уонна бу РАО энергетическая система Востока диэн этэ. Ол хаҕана ол халайааччылара Толстогузов ыйын кэлэннэр утааһы урбуппут. 12 сыллаахха тутуу хаҕаланан баран 17 сыллаахха бу улахан баараҕай объект Якутская ГРЭС-2 диэн бастакы очерата диэн Влади первую очередь үлэҕэ киирбитэ. Билигин буллаҕына ГРЭС бастакы ГРЭС таһыгар ГРЭС-2 вторая очередь тутулла турар. Диэ. Бу улахан маннык баараҕай объектантан бастан туран Дьокуускай куорат уонна Центральный энергорайон уотунан хааччыйыыга туох булар сүрүн объектар буолаллар. 19 сыллаахха от ыйын маҥнайгы күнүгэр Саха Республикатын центральнай уонна соҕуруу энергосистемата, западная энергосистемата единая национальная энергосеть үлэҕэ киирбитэ. Ол иһин бу станцияттан уонна ити Бүлүү ГЭСин гидроэлектростанциятын уота билигин этэргэ дылы Россияҕа ханна баар тиийэн сөп, ол курдук Россияттан эмиэ уот ситиминэн уоппут эмиэ ханна баар кэлэн сөп. Ону ити системный оператордар совет рынка эгин сүбэлэһэннэр улахан система уллаа энергетическэй хэпте дойду гине. Ону ханнык станцияны үллэтэбити, ханнык станцияны арый били мощнаһын ачтан биэрэбитигин диэн ол системный оператордар хайыылар, быһаараллар. Ол хамаандатынан бу станциябыт үлэлиир. Оччону биһи хандан хантан баҕар уоттанар кыахтанабыт. Хантан баҕар. Локальный буолбатах эбит. Ол курдук холобура уоппут билигин туттар туттар уоппут Дьокуускай куоракка ол Бүлүү гээһин да уота буолуон сөп, бу да киэни буолуон сөп, Нерюнгри грээһин да киэнин буолуон сөп, Амурскай энергосистематтан кэлэр уот буолуон сөп, Иркутскай энергосистематтан да кэлэр уот буолуон сөп. Ол иһин били постоянно били перетоктар буола тураллар. Ону холобура энергетическай тэрилтэлэрбит ханнык эрэ турбиналарын ремоҥҥа ыытар булахтарына дуу, эбэтэр техобслуживанияҕа тохтотор булахтарына дуу, системный операторга заявка береннэр, били перетоктарын көрөннөр хайаан иһэллэр. Олордон компенсируйдаан иһэллэр. Аха. Ити сүрдээх улахан үлэ диэххэ наада. Уонна ол биир системный оператор эрэ буолбакка, ити энергетическэй маннык улахан баараҕай объектар, генерирующий объектар биир кэлимсэ үлэлииллэригэр наадалаах туох буолар эбит хонтуора буолар системный оператор Дьокуускайга Саха Республикатыгар Якутская РДУ диэн тэрилтэ хайыыр онон дьарыктанар. Урут били изолированно үллэрдэхпитинэ Якутскэнерго компания бэйэтэ баһарар буоллаҕа дии. Холобура центральный энергорайоҥҥа өйдөнөр бу ГРЭС уонна ГРЭС-2 эрэ баар этэ. Западный энергорайон Бүлүүгэ уонна Южный энергорайон Нерюнгри грэһэ уллаҕа дьапта. Билин була барыта биир система. Вот. Билин оннук үллии дьабыт билигин. Оччоҕуна эн олох үлэҕин хаҕылыыргар хаамай улахан объектан хаҕалаабыт эбиккин бутта. Отон ол хаҕана Дьокуускай куоракка уонна центральный энергорайоҥҥа бу хаам улахан объект этэ. Үбүлээһинэн долан көрдөххө, мощнаһынан долан көрдөххө, аны мантыкабыт уоту эрэ биэрбэт буолаа дии. Сылааһынан хааччыы Дьокуускай куората сылааһынан хааччыыга эмиэ биир сүрүн объект буолар. Бу буллаҕына бастакы коммунальнай хаһаайыстыба наркома Ананий Конович Андреев биир билиилээх-көстүүлээх эмиэ улуу убайдарбытын кытта биир кэмҥэ үллүү сылдьыбыт Былатыан Ойуунскайы кытта, Исидор Бараховы кытта хаамай киһи сөҕөрө диэн хүрбэтин эрэ ааспыт эдэр уол Ленинград курдук куоракка тиийэн Дьокуускай куорат бу уунан хааччыйыытын, канализациятын, систиэмэтин иин барытын проектаан оҥотторбут киһи буолар эбит. Онон бу Дьокуускай куорат кырдьык инженернэй өттүнэн хайдыыга биир саамай улахан олугу уурбут киһи диэн ааттыыбыт уонна кини бастакы ТЭЦ директора. Ол хаҕана бу Дьокуускай куоракка уот кэлиитигэр бастакы олугу уурбут киһи биһи улуу убайбыт Ананий Конович Андреев буолар. Оттон бу мантан кыһын биһиги олох-дьаһах коммунальнай хаһаайыстыба уонна энергетика өттүгэр үлэлии сылдьар дьон бу улуу убайбытыгар хайааммыт памятник туруоруохтаахпыт диэн. Именно тоҕо манна талбыппытый диэ бу улахан баараҕай станция таһыгар диэн кини энергетикаҕа эмиэ прямой сыһыаннаах киһи буолан этэ. Уонна бу Дьокуускай куорат олох-дьаһах коммунальнай хаһаайыстыба уонна энергетика өттүгэр хайдыытын уурбут киһи диэн бу ГРЭС-2 смотровой площадкатыгар памятнигын оҥоруохха диэн үбүлэһэммит. Кини сыдьааннарыттан, аймахтарыттан, уоннаттан билигин үлэлии сылдьар бэтэрээннэртэн уонна кырдьаҕас дьон үбүлэриттэн, аны туран биир дойдулаахтарыттан, Моробултан төрүттээх дааталартан иһин ыйыталаһаммыт бу памятник манна оҥоруохха диэн үбүлэҥ ыламмыт бу сымаратааһы иллэрээ сыл манна уурбуппут. Исапович, бу сенен хынньаны да дьоннор үлэҕин хандыгын быһалаах уонна үлэҕин олох үчүгдүк хас биирдии сыыппаратыга чуолкайдык билэҕин быһалаах. Онон то сенен бу ЖКХ олох дьаһах коммунальнай хаһаайыстыбатыгар энергетика өттүгэр эйиэхэ таптал диэххэ дуу, сенен итини бэриниилээх булуу диэххэ хаһааҥҥыттан хайдах үөскээбит? Оттон бэйэм оскуоланы бүтэрэн бараммын ити аҕам бэйэтэ технарь диэххэ дуу, сиргэ үллүүр киһиттэн били маһынан да уһанар, тимиринэн да уһанар, сваркалыыр даҕаны, уһуппардыыр даҕаны. Кыра эрдэхпиттэн наар аҕам тугу эрэ гына сылдьарын көрөрүн сөбүлүүр этим. Онтон аҕа үөрэҕэ диэн тылынан үөрэх бытах буоллаҕа. Көрдөрөн, уһанан, иитэн, такайан таһаарара тылы үөрэх диэн этэллэр, ону хайда эрэ бэйэм ис-испинэн иҥэрбиппин дии саныыбын. Мин холобура диэн эттэххэ, аҕам масыната алдьанан турар, ол иһин кыайан барбаппын иҥин диэнин хаһан да сибэтэтим уонна хаһан даҕаны олох маннык капитально тугу эрэ масынатыгар оҥосто сылдьарын көрбөт этим. Наар били бириэмэттэн бириэмэтигэр көрүнэ эрдээн, арыытын уларытан, там ханна эрэ тардан биэрэн, хайаан биэрэн. Ол иһин инник үөрэх хайдах эрэ киирэ хаалбыт дии саныыбын. Уонна бэйэм техническэй өттүгэр били гимназияҕа математика, физика өттүгэр үөрэммит буоламмын техническэй үөрэххэ сыһыаннаах үөрэххэ киириэхпин наада диэн энергетик үөрэҕин баһылааммын ити өттүгэр бараммын олох кэмсэммэппин диэхпин баарым. Оннуттан бу үлэлии сылдьаммын туох эрэ кырдьык туһалааҕы оҥорбутум буолуо диэн эрэх-турах санаалаахпын. Оннуттан өссө да үлэлиэхпит. Сахабыт сиригэр сирэ хайдыытын туһугар диэн тон төһө да ханна маннык высокопарнай да буолбутун иһин инник хаҥарыахха наада диэһэн толкуйдуохха наада диэһэн. Уонна оттон бу диэн эттэххэ, биһиги Ил Дархаммыт Айсен Сергеевич үлэлиир кэмигэр Саха сиригэр улахан туохтар тэрилтэлэр киирдилэр этэ. Ол курдук Росатом буоллун, Интерра буоллун, Газпром энергохолдинг буоллун. Ити промышленность өттүгэр эмиэ улахан тэрилтэлэр Колмар, Эльгайн курдук улахан тэрилтэлэр киирэннэр. Биһиги Хахабыт сирэ хайдарын туһугар сүрдээх улахан олук диэхин. Ол тэрилтэлэри кытта бииргэ үлэлээн бу дьоммутугар сэргэбитигэр туһалаах буолуо диэн олох бигэрэллээхпин бэйэм. Үлэҕэр саамай ордук туохтан дуоһуйаҕыный? Спокойно үлэлииргэ, хайдарга бириэмэ баар буоларын наһаа үчүгэй. А то били проблема тыгар хааллаххына наар проблеманы баһарар эмиэ оччо туох баар курдук. Ол иһин хаамай дуоһуйарым астынарым диэн спокойно сылааһынан, уотунан, уунан хааччыйыы үлэтэ барар буллаҕына онтон дуоһуйам. Биир эрэ киһи кыйыта уотах, министр эрэ кыйыта уотах, генеральный кыйыта уотах. Ити барыта дьон үлэтэ. Мин түгэннэн туһанан махтал тылларын тирдиэхпин баарабын бу нэһилиэктэргэ, куораттарга, ханна да буолун Саха сиригэр, бу ЖКХ эйгэтигэр уонна энергетикаҕа үлэлиирдэр коллективтарга миэстэтигэр баар ол же сварщиктар да буоллуннар, оператордар да буоллуннар, грейдеристэр да, бульдозеристэр да буоллуннар. Ити сүрдээх үлэһит дьоннор булаан. Мин бастатан туран кинилэри хайдах баҕар олох поддержкалыахха наада диэн холобур ити хамнас да вопроһугар отраслевой тарифное соглашение диэн баар. Профсоюзнай үлэ да буоллун, общественный үлэ да буоллун. Дьон баҕаран туран үлэлээтэҕинэ, үллүүр буллаҕына Саха сиригэр олох-дьаһал коммунальнай хаһаайыстыба энергетика хайдыы диэхин. Дьэ саха сирэ курдук тыйыс айылҕалаах, тыйыс уһун кыһыннаах сиргэ бу олох-дьаһах коммунальнай хаһаайыстыбата хаамай биир тутаах хайысхабыт. Онон саха дьонун аатыттан эйигиннэ хэрийдээн бары бу хайысхаҕа үлэһит дьоммутугар махталбытын этэбит. Махтал. Махтал.